Mwĩsilĩlw'a ũmwe wa ũng'ei kũya Tala Matũngũlũ nũvũiwe kĩtutumo na mwĩĩ wake kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ ala maĩ na ũthatu mwingĩ ĩtina wake kũkitanĩw'a ayũya kanisanĩ wa AIC Ngonda. Ũũ mbee wa kũawa nũwetie ta eĩ na angĩ elĩ ala methĩĩtwe maithiũũka na kũng'ea malĩ yene na mevithie na kũsemba ĩtina wa kũmanyĩka nĩ atũi ma kanisa ũũ. Mũtavany'a wa kanisa ũsu, Reverend James Makau, ũla wĩkĩthisye ũng'ei ũsu, nũthuthisye amũika mevathane na mĩtuo myathe na kwĩkony'a na maũndũ ma vata no kana kũola ũsangili. Boni Mũtisya ena maũvoo mbeange. Kwĩanana na mũtavany'a wa kanisa ũyũ, nĩ kana ũng'ei ũũ wambĩĩe saa 9 sya kũikya, vala maĩ manambĩa ũng'ea mĩio ya kanisa, vala mesikota mendaa osa mĩio ya wini na kavindanĩ kau kũkitanĩsya mbemba ila syĩ kanisanĩ ũyũ. Wĩ mwendo wa saa 10:30, nakũnĩwa simũ nĩ mũshirika. Nambĩa kanisanĩ nĩkũkie ing'ei. Na nĩnauma mũsyĩ, kwakwa ĩ vaasa, nĩ kilometres vakuvĩ 20. Na nĩnooka ĩneethĩa kĩng'ei kĩmwe kĩnasingilwa kana kĩnathyũlũlũkwa nĩ athaithi. Na twĩ vu ĩnaneena nakyo, na kĩng'ei kyu kyambĩa kwoo nĩ kĩthũmũonĩ Kangundo, na kĩ na mwanake ũngĩ wĩtawa Michael wa vaa Ngonda. Na nĩmethĩĩtwe makyũka o vaa ĩkanisanĩ, nĩmoyĩte syũma na sya fence. No ũmũnthĩ ĩla walika, nĩmoosa mbemba sya ĩkanisa inaumĩtw'e, nĩmoosa amplifier ya wini ya ĩkanisa, nĩmoosa saa, nĩmavunzya masandũkũ me vu nthĩnĩ, na syĩndũ mbingĩ nĩmaananga. Na ĩla namũkũlya ambĩa nĩmekaa oou. Ĩtina wa ene nthĩ kũmũkwata na kũmũkũlya mokũlyo kauta na kũmũmaalya kanisanĩ ũyũ, eweta ta aĩ na angĩ elĩ, ateo mo nĩmasembie ĩtina wa kwĩw'a kana athaithi kana ene nthĩ nĩmokĩte kanisanĩ ũyũ kũsisya kĩla kĩendeeye. Na ĩla tĩamũkie, nĩ na my brother na ala angĩ, twoka tethĩa already kĩlikile kanisanĩ na kĩasya kĩ na andũ angĩ. Me andũ, measya me andũ atatũ, na we nĩwe ũlikile nthĩnĩ, nĩwe amina ũlika ku nthĩnĩ, nĩwe ũkwosaa syĩndũ ila mendaa kumaalya. Kĩndũ kĩla kĩnene mendaa, mendaa mĩio ya kanisa, na methĩaa o mbemba sya ngetha ila inaumĩtw'e wa kyumwa. Na ovisi mavuruga mũno, weethĩa kĩla kĩndũ kyonthe vu nĩkyanange. Na nĩngĩ ĩla tũkie, we weethĩa wavinganĩw'a vu nthĩnĩ. Iwe ĩla andũ ĩla mooka maingĩva, nĩwe ĩndĩ vaumaalw'a nza. Kumana na ũthatu wa ene nthĩ aya, nĩmavikie na ũmũvũa na kwĩkĩa mwĩĩ wake mwaki, vala meweta kana ve na mĩkululya mingĩ ya syĩko sya ũng'ei isionĩ ithi ila syĩthĩĩtwe imaetee wasyo mũnene. Ĩla wauma, nĩwakũlangw'a makũlyo weethĩa e na ngũlũ, na akũnangwa vanini aneene o kweli, na weethĩa bado e na ngũlũ, lakini esa o kũneena asya nĩ ũkaa kũũ, nũndũ ve syũma waasya nowe wooyie, na nũtũthĩnĩtye mũno, nũndũ etha e wĩa vaa kanisanĩ, o na vaa mũsyĩ kwitũ twĩ we ũyaa ngũkũ, nĩtwaĩtye ngũkũ vyũ, tũkasya tũmii, tũkasya syĩndũ mbingĩ, ndũtia kĩndũ, o na ũkatia ĩembe nza waĩle ĩthĩa yĩte vo kũu. Kwa serikali. Imwana vaa nithĩnĩtye andũ mũno. Nĩsyĩthĩĩtwe iyũya syĩndũ mũno, o na ngũkũ iilũma ũtũinĩ ũyũ. Vatonyeka, silikalĩ yĩ kw'oko kũasa ĩnenge anake aya discipline ĩla ĩtonyeka. Nĩtũtatĩte ũneena namo, na nũndũ wa kwĩthĩwa me na matũ meũnyeea, andũ aa meuma vaa Tala soko makoka kũkũ, na ĩmatethetye wĩa mũthũku. Reverend Makau nĩwatũmĩa mwanya ũyũ kũtaa mũika na kũmakũlya methĩwe matonya ũmantha ũndũ wa kwĩka na kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩtonya ũmekĩa mavĩtyonĩ kana kũtuma masya thayũ na kũtiwa na maũmĩsye. Vatonyeka, ekalai na tavia ĩsu, na tethyai wĩa nĩ kenda mwĩyĩũngamĩe. Nũndũ yu mwanake ta ũyũ walilya e na vinya, walilya mwanake ũyũ no mũndũ ũtonya ĩthwa mũsyĩ wake, na walilya ũyĩthĩa we nĩweelekanilye na nĩweetwie kwĩ kũu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.